Karate, a world-renowned martial art practiced for unarmed self-defense as well as for physical health. Its worldwide appeal, however, has come primarily from its spiritual aspects. This obscures the true legendary art of karate, which has never been properly conveyed to the world outside of Okinawa, and surprisingly, not even to the Japanese mainlanders. Why? We begin with karate, a martial art whose history spans several centuries and spawned numerous fighting styles. This legendary art began on the small island of Okinawa, the southernmost extremity of Japan. Okinawa, once the independent kingdom of Ryukyu, is culturally very distinct. Since the birth of karate here in the 15th century, it has spread to mainland Japan, and from there, to the rest of the world. Today, it is said to have a following of over 40 million practitioners. In the 15th century, the Ryukyu Kingdom flourished as a key trading post. It was around this time that tea, the precursor to modern karate, was developed to fight off Japanese pirates. This native tea and Chinese kung fu were later combined to become known as to-di, meaning Chinese hand or technique. This is why many karate dojos display a picture of Dharma, an Indian monk who introduced Zen Buddhism and Indian fighting techniques to China. 武術の祖系、これをティと言いますけどね、手と書いてティと言いますが、その原始的なものと、その中国から伝わったとされる中国憲法と、それから東南アジア方面から伝わった武術がミックスされる。要はミックスされるということは、沖縄の方言ではチャンプルーと言います。これはチャンパーローと言って、インドネシア語ですがね、そういうふうに混ぜ合わせた文化、これが沖縄の文化で、空手もいわゆる独自で、できたわけじゃなくて、そのようなミックスされた文化が沖縄の文化であると。だから空手は沖縄の独自性じゃないわけです。ベストキットではこうやる。こうやるのが、鶴方ですね。これを刺すわけです。鶴方。で、トラ方は、これが、トラ方ですね。これ、トラ口と言います。トラが口を開けた格好で相手を襲うという格好ですね。これ、金敵をカバーしながら襲うという。 これ、トラ口ですね。で、あとは、竜ですが、想像上の動物です。これはですね、声ですね。こういうふうに、寄った振りするのが水拳ですね。こう切って、相手の、実際見てるんですよ。こう見ながら、 相手が近寄ってくると同時にこう跳ね上げてくるんですよ。ここに。こう入ってるわけですね。これが水拳の技ですね。つまりこうして寄ったふりしていて、さっと入っていくと、これを回してきて、あと猿拳がありますね。相手が後ろから絡んでくると、まずこう絡んでくると、これを上に跳ね上げます。 で、下に跳ね上げると、相手重心が来ります。つまり、この技ですね。相手が掴んでくると同時に、パンと跳ね上げます。跳ね上げて、もう金に入ります。これで金的に。ちょっと前にやってください。はい。こう、パンと跳ね上げて、これ金的に入って、これをここに持ってくる。ここに結構飛ばします。金羅術というのは、沖縄の、いわゆる地にはなかったわけですよ。なかった。なかった。ある部分もあるわけです。なかった部分も多いんですよ。 その金羅術を取り入れて、その経絡、いわゆる中国の、おきゅぱんくちゃ、針ですね。針の経絡と繋げた部分があるわけですよ。これ、ぐびしという本に書いてますよね。その部分が沖縄にだいぶ伝わっています。ヴィンナンから伝わったのが、剛柔流であり、上智流なんです。そして、もっと北の北京付近から伝わったのが、首里手の原型なんです。で、それが沖縄には、両方が伝わって沖縄で成長していったと。
いわゆるティーというものに対して栄養剤を与えてくれたのが中国憲法の通りなんです。 Three major schools of karate evolved in Okinawa. They are now known as Shorin Ryu, Ueti Ryu, and Goju Ryu. These three styles reached the shores of mainland Japan at the beginning of the 20th century, later giving rise to various other schools and factions.Master Ueti Kanbun founded Kangai Nun Karate Research Center, which later adopted the name of Ueti Ryu after the Second World War. This style spread quickly during the chaotic post-war period because of its many practical elements. A thoroughly trained and conditioned body can withstand an incredible impact and can attack with amazing speed and destructive power.ウエチリの特徴、側線蹴り、足のつま先です。母子剣と言います。手甲剣、手の甲剣と言います。この部分です。Sanchin is the fundamental kata, a virtual self-training method in the Ueti Ryu school. Years of training and countless repetitions develop mental toughness, speedy offenses and defenses. It also creates a strong body to withstand severe blows. A minimum of 10 years training is said to be required to build up this iron-like physique.ウエチリの場合は基礎っていうのが一番大事にしてますよね。だからその基礎っていうのは三鎮、これは三鎮っていうのは三つの戦いと書いて三鎮っていうんですよね。だからその三鎮っていうね、その三鎮ではとってもこう鍛える、腕、足、お腹、もうとにかくあらゆるところを鍛えて、そうして初めて型に入るんですけどね。この大体三鎮っていうのは3カ年間もう三鎮だけで鍛える、足鍛え、
まあ、三筋を鍛えて今度小手鍛え足鍛えそういうものを繰り返し繰り返し同じことだけを繰り返して3年も4年も三筋というのはもう最後までやりますけどもうそれを繰り返し繰り返しやります。そういうまあ植木の場合は武術であるということですね。はい、閉まってる顔。チェックします。しっかりと下を下げる。腕の重さ、両手の重さ、次やるのは約束組手と言いますけども、空手には肩それから、自由組手ございます。自由組手はやはり自由組手を行う前にお互いに約束された攻防を繰り返すことによってやはり正確に受けるとか正確に決めるというものが実践的に活用されてきます。当然約束組手の中には、肩の持つ特性そういったものを多彩に入れる中で実践的な活用ができるという意味合いでそういう植木治療の個性ある特徴ある技をその約束組手の中には入れております。
how is a tire inner tube used in actual training? チューブを使っての崩し方、その技を2、3紹介しますけども、まず構えている相手に対する、相手が右だろうが左だろうが両方から攻められるということですね。押さえづかみと側頭蹴りを同時に瞬時に行うということ、これも相手が右だろうが左だろうがうまく活用できるという。それから相手が蹴ってきた場合、あるいはついてきた場合のいなしをして、その後に同じように踏み込んで決めるという、いろんなパターンがありますけども、それを実際、チューブの活用方法を実践の場でどういうふうに使うかを少し紹介してみたいと思います。いや、足を使った崩し方、空手は奥が深い部分がありましてですね、いまだかって十分に自分自身で納得した演技とか、自分自身で納得したという状況はまだございません。まだまだあるだろうという究極のその世界を求めていくのが空手道の隠れた非常に部分かなと思いますけども、それを求めるために日々精進するということでございます。沖縄の空手はですね、生涯を通してできると、競技的な部分ですと割と選手寿命が短いけれども、先ほど遠山先生も今年73歳になりますけれども、生涯を通して演技ができる生涯スポーツの一環としても沖縄の空手は素晴らしいものがあると。呼吸方法とか、それから粘りのあるその年齢に応じた表現方法とか、そういったものがあればですね、私は、ずっとできると思います。ただ競技に走ると若干そこあたりで選手寿命が短くなるという部分はありますけれども、沖縄の空手の素晴らしさは一生涯通してできるというのが、私は非常に素晴らしい部分ではないかなと思いますけども。三星流型 was developed by Uechi Kanbun, the founder of Uechi Ryu, while learning Pangai Nun Kung Fu in China. It is one of the three katas taught in southern style Shaolin Kung Fu. While this kata is also taught in Goju Ryu,They are unrelated. Grandmaster Toyama is the last direct pupil of the founder of Uechi Ryu. Uechi っていうものは自分の身の身を守るためだ。自分は立派な人になるため、立派な体を作るため、そういうためのUechiであってね、決して暴力か喧嘩とか、あるいはこのそういうもののためには使うもんではないと私は今でもそう思ってますよ。ただ自分が食べるだけ十分あればいい、そういった体をいつまでもいつまでも持てる。例えば70過ぎても今でもまあ体が健康だよね、まあ、80過ぎてもそれをいかに保っていけるか、いかにそれを耐えていけるか、いかに健康で過ごせるか、それを私にとっては一番大事なことではないかと思いますよ。これが私にとっては幸せだと思いますよね。